Hnub no peb ua tshee picnic na. Peb Hmoob Tsab sib sau tuaj ua picnic rau hnub no. Nyiaj Xub, koj puas hnov kuv has na? Ceev ceev os. Los, los tam no. Muab rau lwm tus thaij koj los no kom pom koj thiab. Muab rau kuv niam tub nws txhaj ces yus. Tseem muaj hauj lwm rau lwm tus thiab. Aib nuav tseem mus pab Meskas sab zoo, sab zoo kawg tseem mus pab Meskas hab. Tus hlub, lug tsuas puab tuag koj os.